Egameni lakho, ngegama lika Jesu. Train our hands for a war. Train our fingers for a battle. Baba wethu othandekayo, ibandla lakho ligcobe nangalesi sikhathi ulimise esikhaleni. Baba wethu onamandla, defuse yonke agenda kaSathane. uNkulunkulu wethu othandekayo, ulenze libe isikole to educate nations, njengoba ushilo ezwini lakho ukuthi intaba yendlu kaJehova iyophakama, zonke izizwe zomhlaba namakhosi omhlaba ayokugijimela kuyo intaba kaJehova. Kings of this world will invite one another, "Come, let us go to the mountain of the Lord," ukuba siyofunda iy'ndlela zayo, ukuba sihambe ngazo. Siyabonga, Nkulunkulu wethu, siyabonga, Thixo wethu olungileyo. Sikunikeza udumo this morning in the mighty name of Jesus Christ. Ngiyacela ibandla lisami ngezinyawo, sivala amehlo sonke. Yilona lowo uzothandazela a special grace, umusa kuyifamily ovela kuyona, esimweni okusona. Iyabeka emthandazo ukuthi let us pray. IBhayibheli likhuluma ngendoda ebizwa ngoBartimewu, yayimpuphuthe. Uma izwa uJesu edlula, izwa umsindo ukuthi this is Jesus, inale cry enhliziyweni yayo, unstoppable cry, ithi, "Ndodana kaDavide, ngihawukele, have mercy." Now kusenhliziyweni yami as I'm praying ukuthi let us cry for mercy. Bakhona laba abala namhlanje, maybe you don't have that cry. Bakhona namhlanje sami ngezinyawo, I can sense enhliziyweni zabo they are crying for mercy. Balapha nje, abazile ukuzosonta, but deep down in their heart ikhona into ethi have mercy esimweni sefamily yami, esimweni sami. Kukhona abantu abanaleyo nto, abathi, "Ndodana kaDavide, sengikuzame konke, come to my rescue, have mercy," ngegama likaJesu. Imercy into efathi uThixo akwenzele yona with. Asibongele sisahlala phansi bani asibongele hola moya kaNkulunkulu. Thank you Jesus. Siyabonga baba wethu. Siyabonga baba wethu. Siyabonga. Siyabonga. Thank you Jesus. Oh la baba ra sonte. Shela baya kabarobo shanta labas. Ora baba baya katapala basonde. Era baba ya nala basonde. Era baba ya ndorobo shada baya. Ulaba yanda laba kora basande. Ilamandorobo shada baya. Endala baba koda basande lebeso. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ola baba ya santa la bakosha. Oh, yala mosante libasa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Shamakabala basontele besukalabaya. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Glory to God. Thank you, Jesus. Amen. Jesus. Jesus. Kakhulu bathandekayo, asibingelele sibingelele ibandla lonke, sibingelele bonke obaba nomama nabantu abasha, sibingelele leadership yasekhaya egameni lenkosi. Siyathanda uba siphinde simukele bonke abasivakasheleyo nabaqala ukuba nathi namhlanje egameni lenkosi uba bayizwele besekhaya. This is a house and this is a God's family. Amen. Thank you so much for coming. Emkhulekweni yethu ke bathandekayo, sibeke sikhumbule labazwane bethu abasebuthakathaka emzimbeni, ebezilokhu bereportwa la, njengogogo Mbuyazi, noMambiyela nabanye, and sibonga uNkulunkulu bathandekayo ukuthi uNkulunkulu ke uyabanikeza that special healing to recover ebuthakathakeni obusemzimbeni. Praise God. La evikini kumenyezelwe ku WhatsApp group ukuthi umama umkaSigwaza, nkosikazi kababa uSigwaza, ubhuti wakhe uye wadutshulwa kwangena igebengu evikini, kodwa ke ngomsa kaNkulunkulu inhlamvu ikwazile ukuphuma, ingena entanyeni yawuphuma at the back. It's amazing ukuthi yenzeka kanjani lento, umuntu adubuleke la entanyeni kodwa inhlamvu iphumela ngemuva. Uyaphila ke, bamfakile wabuye waphuma esibhedlela, so uya recover ekhaya. Kube isimo eso terrible bathandekayo, kungene nje abafana ababili bezodubula, oyedwa wafela khona egcekeni. One of lezi gebengu wafela khona egcekeni ngoba bedutshulwana, kunzima impela nje. So sibonga igrace kaNkulunkulu ke ukuthi at least lo ebebemtargetile ukuthi bazombulala wasurvive. Amen. And omunye umbiko esiwutholayo ke, udade wabo, shuthi usisi omncane kababa uLukhele, njengoba ifamily yaLukhele ingekho nje la, naye ubegula ene azibefanele ayonquna umlenze, into kanjalo nje, but ke wagcina sesweleka ke. So ke ifamily iseThekwini njengamanje, bawubuka leso simo ke. So ngisho ukuthi ke we are facing those challenges, kodwa ke fanele ukuthi ke konke okuvelayo kungasenzi sishifte i-focus ekukhonzeni uNkulunkulu. Siyabonga kakhulu, bathembekayo, all ministries esisibuya kuwona, isidlo senkosi neminikelo yonke. uNkulunkulu anibusise egameni lika Jesu. Amen. Sinikezwe imandate ke yokuba si shumayeze, sidisciplishe izizwe zonke, sizenza abefundi. Haleluya. Ngokusho komyalezo wezwi kaNkulunkulu, kumele sibe ibandla, njengoba silayishowe, eline wider vision ukubona ishowe lonke litheneka upside down ngenxa ye gospel message esiyiphetheyo. Alibonga igama lika Jesu. And we are praying ukuthi uNkulunkulu asivusele within this house more ministers of the gospel. Umsebenzi mningi, isebenzi ingcosana. Alibonga igama lika Jesu. So uNkulunkulu asize. Ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi i doctrine yezwi kaNkulunkulu ithatha isikhathi ngenxa yama arguments asuke esengqondweni yethu ukuba ithele ithelo, kodwa ukuba kuya ngezinto uNkulunkulu asifundise zona sesafika ekusindisweni, kufuze ngabe u80% walendlu usefinyelele kwi-level la khona nawe usunento oyenzayo kwi-kingdom kaNkulunkulu, to advance i-kingdom kaNkulunkulu, to advance the gospel. Alibonga igama likaJesu. Ne-level of commitment yethu njengebandla isesephansi kakhulu when it comes to ukuzicommitha emsebenzini kaNkulunkulu. And we are praying, bathandekayo bami enkosini, ukuthi uNkulunkulu asincede. The more sikhonza uNkulunkulu, the level of commitment nayo inyuke. Once uNkulunkulu wawubeka umthwalo enhlizweni yakho, make it a point ukuthi you commit yourself. UNkulunkulu ajabule ngawe, uNkulunkulu athokoze ngawe, nawe futhi uphilele ukuthokozisa uJesu. Alibonge igama lenkosi. Bengixoxa nje nomfundisi uKhumalo usiya sibuya ngale oyayo ukuthi ivision enginayo, uma ingekho into ephazamisile, inga disturb ukuthi abekho abantu who are arising, abavukayo within this house as ministers. Nikhona, abathandekayo of the gospel? Not as pastors, as ministers. Nikhona, abazalwane? Yeah, abazokwazi ukuthi babe ne contribution emsebenzini kaNkulunkulu owakhiwayo la eShowe. So the vision that I have ayiphelele eMlalazi. Nikhona, abathandekayo? Yeah, ayiphelele eMlalazi. Eqinisweni nje, makuhle enkosini, befanele masisuke eMlalazi maybe the following year, mangekho kuphazamisa okungasiphazamisa, siqhubeka sisakhonza phakathi kwenu, siye lapha ya eNtumeni. Nikhona, abazalwane? Ya, lapha eNtumeni, endaweni ye-founder ye-Assemblies of God, la kuvela khona ubaba uBhengu. We are supposed to have a local a well established i-local ezogcina futhi i-history ye-Assemblies of God. Nikhona, abathandekayo? Ya, eqinisweni nje, uma kuhambe kahle, kufanele ukuthi kube itende lika National Back to God elizoma lapha ya ku-establish umsebenzi omkhulu ozoma. Kume ilocal, iphinde futhi kube indawo yokugcina umlando wenkonzo. Ukube niyazi ukuthi nibakhulu kanjani njengeShowe, ukuthi i-founder of this movement ivela la iShowe. Kufuze ngabe siyi-assembly ngempela eyibambile i-mandate ka baba uBhengu, ivision ka baba uBhengu khona, abazalwane. So ngisho ukuthi that is what I have in my mind. Kodwa kwesikhathi manje ucabanga ukuthi okay, so planta amabandla, siplante, kodwa manje ukurise kwezisebenzi is very slow, it's very slow. Ningacabangi ukuthi masirise, makurise izisebenzi, si expect ukuthi kurise abantu besilisa. Alibonga igama likaJesu. Ya, uNkulunkulu expectile ukuthi kulesi sikhathi esikusona even women, nikhona abathandekayo, even women babe khona, abantu besifazane abane ministry e-authentic, egqamile, e-pure, e-clean, you see, ecacile nje ukuthi this is what God gave you in terms of ministry, ube ne-contribution emsebenzini kaNkulunkulu. Nikhona abazalwane? Very important. Le liqala ngokuthi-ke ngokuthi thina siyi-local church, kubonakale nala ekukhonzeni kwethu, the way we do things, ukuthi these people are growing. Alibonke igama lenkosi. I-level of commitment yethu ingabi nama-ups and downs. Sometimes we are down, sometimes we are up, you see. Ya, mhlambe bengizokukhuluma okuningi, but angikuyeke ngoba okuningi kuqondene nendlu, kanti manje futhi si-live. Ngizokuyeka nje okuningi, kodwa ngabe ngiyakhuluma ukube kuthiwa nje siyafika ngempela kuma-Mondays, sizothandaza bese sokhuluma izinto eziningi. Nikhona abazalwane? It's very important, bathandekayo, it's very important. Solokhu sizikhuluma lezi zinto, bathandekayo, uzuphele ngempela umoya wokuenjoya ukusonta, ngoba okunye ilokho kusibambezela uku-enjoya i-comfort zone, uku-enjoya ukusonta, uku-enjoya i-status quo. Yabona ukuthi masisontile nje is enough. uNkulunkulu akafune bandla elisontayo lesi sikhathi. uNkulunkulu akafune bandla nje elidlala i-merry go round. uNkulunkulu ufuna ibandla elizoba i-extension ye-Great Commission, I mean, elizoba i-extension ye-ministry yakhe on earth. Senze lokhu uJesu ebengakwenza, kube kuthiwa he is here among us. Nikhona abazalwane? That is very important, that is very important. Now ngiyacela ukuthi singene kwi-subject yanamhlanje. Actually, it's a continuation ye-subject yeviki. Sisikhuluma about the priority of doctrine. Amen. Now sizofunda incwadi yeZenzo 2 verse 42, bese sifunda kuMatthew 28 verse 19 to 20, and then bese sifunda kuHebrews chapter 6 verse 1 and 2. Khohlwa zinkinga zakho masusindisiwe. Uma lokhu ufocus ey'nkingeni zakho, udelay icebo kaNkulunkulu ngawe. Look unto Jesus, the author and the finisher of your faith. Khohlwa zinyoka ezikulumayo, bheka le nyoka ephanyisiwe yethusi. Kuthiwa sigijime sibhekile kumqalisi, singabheki inkinga, sibheke umqalisi. Sigijime sibhekile kumqalisi, the author and the finisher of our faith. Uma ubheke inkinga, uzofana nazo. Uyilento oyibhekileyo. Kuthiwa babheka kuye, ubuso babo bakhanya. Kuya ukuthi ubhekephi ifocus yakho. Uma iseyinkingeni, uzoba inkinga, uzoba inkinga, uzoba i-stress. Stress will become your identity, anxiety will become your identity. Look unto Jesus. Refuse ukupay attention ey'ntweni ezikukhathazayo, pay attention kuJesu. Lokhu kubheka iy'nkinga kuyadelay icebo kaNkulunkulu ngawo. Amen, amen. Enye izindlela yokubheka kuKristu is to be busy with God matters, ukube busy ngey'nto zikaNkulunkulu, be busy ngey'nto kaNkulunkulu. Ungabi busy. Ngezinye izinto uphinde futhi ufocus ey'ntweni ezikuchallengeayo. Amehlo akho aphakamisele phezulu mane. Eh? Uzobona ukuthi ngalenkathi wenze njalo uNkulunkulu will give you igrace akhulume ngayo kuPaul ukuthi sufficient for evil senyameni. Uthandazile uPaul wathi inkosi ekhule ukuthi uNkulunkulu akhiphe evil senyameni. uNkulunkulu kangalikhipha wamnikeza umusa wathi my grace is sufficient for you. Amen. Esinye sezizathu-ke esenza ukuthi ibandla uNkulunkulu uMoya Engcwele athi asilibuyisele endabeni yedoctrine, sikhulume ngendaba yobumqoka bedoctrine. Amen. Now read ke verse number 42. Baqinisela njalo esifundisweni sabaphostoli. Thank you. Thank you. They devoted themselves to the apostles' doctrine. Praise the Lord. Underline doctrine. Amen. Lana it's a continuation yomsebenzi oqale ngePentecost. Bathe mabesindiswa ngemessage kaPeter about 3000 mabefika kwi local church eJerusalem kuthiwa they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, in the breaking of bread and in prayers. Uyibuza umbuzo ukuthi why i-doctrine ingasekuqaleni kulandela i-fellowship kuze kunye nokunye nokunye, why doctrine is mentioned first. Amen. Ngithi uma ulifunda iBhayibheli fanele bekhona imibuzo oyibuza yona. One of the ways zokustadisha iBhayibheli is to ask questions. So uma uyifunda le verse ibeka isifundiso sibe sekuqaleni, they continued steadfastly to the apostles' doctrine. IBhayibheli alibhaliwe nje ngendlela ebias for the sake ukuthi kubhaleke kube khona. I believe ukuthi uMoya Ngcwele uma eba inspiration bebhala iBhayibheli, they were guided accordingly ngoMoya Ngcwele ukuthi babhale izinto according to God's order. So priority is mentioned first. I mean doctrine is mentioned first ekuqaleni. Now funda ke incwadi kaMatthew chapter 28 verse number 19. Esafunda ngicela ukuthi omunye avule lapha kule ncwadi sifunda uMatthew, avule le version ebizwa ngo New Living NLT, New Living Translation. Funda ke sisi. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi. Go and make disciples. Ake sithi disciples. Yeah, go and make disciples of all nations. You see, i-Great Commission leyo ephethe ukusindiswa kwabantu. Two, ukukhuliswa kwabantu abasindisiwe abazele. Three, ukuthi la bantu abakhuliswayo aba-ekhipwayo bangene kwi-level of being servants, workers. Nikhona amathandekayo? Kodwa kuthiwa go and make disciples. So i-discipleship it's a package, iphethe indaba ye-soul winning, iphethe indaba ye-equipping of those who are saved. Three, iphethe indaba yokuthi-ke bafinyelele ekutheni babe ngama-servants at the end of the day. Now I'm interested kakhulu ku-verse number 20. Go and make disciples of all nations. Amen. Verse 20. Nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Immediately besindiswa nibafundise. Nibenze njani? Khulumani kakhulu bathandekayo, nibenze njani? Isifundiso isona esibekwe ekuqaleni kubantu mabesindiswa bengena enkosi bengena evangelini. Teaching them. Amen. No, i-growth is delayed if there is no doctrine kubantu sebesindisiwe. Teaching them. Yabona ke, i-teaching is part of the Great Commission. Nikhona, abathandekayo? Na abantu abesindiswa ke, uNkulunkulu expect ukuthi laba bantu laba ba-addresswe, ku-addresswe their mind, ngoba ukukhula kwabo kukuyi-transformation of their mind. Ukuze insindiso ibasebenzele, they must be taught, they must be taught. Nibafundise, ningabashumayezi. So ibandla supposed to be educating, teaching. Alibonge igama lenkosi. Now sizobona ke lapho ukuthi why teaching. Ngicela ukufundela ke nge New Living Translation lo osevulile. Ufunda verse number 19, verse number 20 kuphela ku Matthew chapter 28. Disciples to obey all the commands I have given you. Ngicela uyiphinde futhi. Teach these new disciples to obey all the commands I have given you. Teach these new disciples, asho sonke, to obey all the commands. Uyabona la new disciples, usho ukuthi nifundise laba bantu abaqeda kusindiswa, ningabadansisi. Nikhona, abathandekayo? Baphelele emdansweni, ningabenza ezinye izinto. Teach them. Lalela-ke, uma ungazange uyithole i-doctrine ekusindisweni kwakho, sizoyichaza ngayi-doctrine, sithukuthini masuma nge-doctrine. Uma ungazange uyithole i-doctrine ekusindisweni kwakho, i-doctrine, ngizowenza kanjani nje, nkosi yami? Ngifuna ukukhuluma ngobumqoka bayo la ekusindisweni, ukuthi immediately usindiswa, you must be taught. Kumele uthole what we call sound doctrine, isifundiso esiphile. Iyonakala impilo yakho yakomoya uma ungazange usithole isifundiso esiphilile immediately usindiswa, in such a way that kuba nzima nokuthi usangaphi ulunge. Lana ekudleni okuphekwayo kukhona ukudla okufana ukuthi uthi make sure ukuthi fanele kuze qede ukuvutha umlilo ungazange ucime, ngoba once wacima umlilo kungakavuthwa, noma ungazama ukuwufaka, ngeke kusalunga. Ngezwa, abathandekayo? Kuthiwa usuke sekunjani mase kunjani? Kwenjani? Kwenyelile. So kukhona ukwenyela kukamoya, ukuthi noma sengalethwani kuwe ngeke usalunga, wenyelile. Now ngalenkathi umuntu esindiswa, kukhona umlilo abanawo. Now kufanele ukuthi lo mlilo ulekelelwe ngey'nkuni zedoctrine. Nikhona, abathandekayo? Sound doctrine. Angayekwa lo muntu aze alothe, ngoba once walotha engazange ayithole i-doctrine e-elemental, kuyobiza umusa kaNkulunkulu ukuthi abuye alunge lo muntu. You lose i-appetite yezinto zikaNkulunkulu, bese uyasonta nje. Teaching or teach these new disciples, and xa nibafundisa-ke, nibafundise to obey, okusho ukuthi imfundiso noma isifundiso esiphileyo, injongo yaso akukhona ukuthi ube informed. It must produce life. You must obey. It must be practical. You must put it into practice. Ufundela ukuthi at the end of the day, le nto oyifundiswa. kwayo must transform your life. Must transform your life, must transform your life. Alibonge igama lenkosi. Amanye athi laphaya kwizenzo 2:42, amanye athi they devoted themselves. Amen. Ineligama lika devotion engifuna uba silichaze, bese leli gama lika doctrine nalo futhi engifisa uba sili understand before kuzoba khona i-growth ebandleni. I-secret of the early church: they devoted themselves to the apostles' teaching. Say after me: they devoted themselves to the apostles' teaching. Now, they devoted themselves. You need to commit yourself kwi-doctrine. Now, what is devotion, or the word "devoted" means? Lisho ukuthini leli gama lika devoted? Number one, it is to persist steadfastly. IsiZulu sithi uqinisela, to persist. So that is a definition number one: to persist steadfastly. Number two, it is to continue diligently. Continue diligently. Number three, it is to remain faithful over time. Remain faithful over time. Let awuyenzi ngey'khathi ey'thile, uphinde uyiyeke, uphinde uyenze ngey'khathi ey'thile. You remain faithful to it over time. So kufanele ibe njalo i-commitment yakho esifundisweni esiphilileyo. You remain faithful over time, because i-growth kuwe ngeke ifike instantly, ngeke ifike futhi overnight. It's a process. So ke kuyenzeka ke ukuthi abazali abaningi bastrugglishe with i-consistency. Amen. La ngibhalile ukuthi spiritual growth does not come from occasional effort but from continual devotion. Cause uNkulunkulu noma ngasayizweli, silalele, usibekezelele isifundiso noma ungasayizweli. Ingane efundayo, i-student, akayi esikoleni out of emotions. Ikhona, abathandekayo? Akayi esikoleni out of excitement. Uya esikoleni out of commitment. Nikhona, abathandekayo? Uphuma liyana kumagaza lesi sifundiso, uyasizwa noma akasizwa, kodwa kufanele ukuthi azidevote, azicommit kuso, asilalele. Sanibonani, bazalwane. Lana kunamaqiniso kamoya. Sometimes you take time to understand. Awa reject ngoba ayi matter of must, njengeqiniso le-forgiveness. Ngikhona, abathandekayo? Iqiniso lani sikhulume ngalo very strong during the week, iqiniso le-forgiveness. Kunama-subject, kunamaqiniso kamoya okufanele ukuthi ugcine usuwamasterishile. As long as ungakawamasterishi, ngikhona, abathandekayo, you must become a student as reliable to those truths. Ngoba it's a matter of mass ukuthi at the end of the day you master these truths. Siyamzana. That is all about being devoted. You commit yourself. Awuze enkonzweni ngoba kunespeaker osithandayo. Kunomshumayelo ofikile. Uyasonta. Uyayisontela nje. Uyayisontela nje wena. The house of God must become a house of doctrine. Doctrine aligns. Say after me, doctrine aligns. So iya align. Yabona indlu ibandla elingena doctrine liyafuya. Elinjani? Liyafuya. Lokhu uhlobo lwabantu kuyoze kuJesu sifuyile abantu abangekho aligned nentando kaNkulunkulu. So masifundisiwe i-doctrine iya-aligna. You see, you grow kwi-will kaNkulunkulu. Ungabi ikholwa eliphakathi kwamanye amakholwa kodwa elingayo ezulwini. So i-doctrine iya-aligna. At the end of the day, you must live a life that is pleasing to God. Yi-doctrine leyenza ukuthi ibandla likaJesu kungakhonzi noma bani kulo. Lamukela wonke umuntu, kodwa at the end of the day laba bantu ukuze baqhubeke babe ngabantu abathokozisa uNkulunkulu noNkulunkulu athokozayo ngabo. These people noma bengene benjalo, but at the end of the day they must be aligned with God's will. That is why i-doctrine kuthiwa siyayibekezelela ngoba i-doctrine ayisikitazi kodwa iyasi-aligna. Kuthiwa at the end of the day ngey'nsuku zokugcina abantu bayoba ngabangasibekezelele isifundiso esiphile ngoba i-sound doctrine ayikhulumi lowo othandayo, ikhuluma lokho ofanele ukuzwe, hhayi othanda ukuzwa. Elingena doctrine liyafuya. So i doctrine e sound, i doctrine challenge growth kuwe, iya align with the will of God. Right, it aligns. Two, iyasefa. Injani mathandekayo? Iyasefa. Isefa imbuzi phakathi kwembuzi nezimvu. uJesu ufundisile ku chapter 6 book of John. Le verse ifunda njalo masinethiwe senkosi. Ngiyisinkwa esehle ezulwini, odla inyama yami aphuze igazi lami. Bebaningi abantu ababelele leyo doctrine. Kwawuthe mangabe iqeda kwabakhona abahlubukayo bathi hey sinzima isifundiso ubani ongasibekezelela. Bamshiya uJesu. That is why ngithi ibandla elingena doctrine lifuya lonke uhlobo lwabantu. Lugcineke lunjalo lungashintshile lungekho transformed because ayikho i-doctrine e-challenge i-character. Ayikho i-doctrine e-challenge impilo. Do you get what I'm saying, bazalwane? Abantu bangena ngalowa mnyango benjalo, we welcome all of them. Kodwa i-doctrine umsebenzi wayo iyaba aligna nentando kaNkulunkulu. Akumele kuphele u3 years usenjengoba wawufikile ensindisweni. Kufanele ufike ebandleni eliyindlu ye doctrine. Alibonga igama lenkosi. Uyibone improvement in your life. Now ngithi ke i-doctrine iyasi-aligna, two, i-doctrine iyasefa, three, i-doctrine idila nama-arguments in your mind. Idila nani doctrine? Arguments in your arguments in your mind. Uyabona the book of is it Second Corinthians chapter 10 verse number 3 to 5. Verse 3 to 5, Second Book of Corinthians chapter 10, verse 3 to 5. Ngokuba noma sihamba sisenyameni, kasilwi ngokwenyama. Ngokuba izikhali zethu zokulwa kasizo ezenyama, kodwa ngaye uNkulunkulu zinamandla okubhidliza izinqaba, sichitha izizinto. Lalelani bathandekayo, la akukhulunywa ngamadimoni. Inqaba akukhulunywa ngamadimoni. Kuthiwa sichitha nezizindlo, ama arguments. Qhubeka. Ngokuba noma sihamba sisenyameni, kasilwi ngokwenyama. Ngokuba izikhali zethu zokulwa kasizo ezenyama, kodwa ngaye uNkulunkulu zinamandla. Lalelani ke, ngawe uNkulunkulu sinamandla. Lapho verse number 4, ungafuna uhlale phansi mpholo. La verse number 4. Amen. Ngokuba Okay, thank you. Uthi verse 4. Uthi verse 4. For the weapons of our warfare are not carnal. Amen. Are not carnal. One of the weapons of our warfare is a doctrine. Njengoba ngifundisa nje, this is one of the weapons of our warfare. Amen. Idila nani le weapon, a doctrine? Idila nama arguments in your mind. Idila izinqaba, ama stronghold. Leli gama lika stronghold, yabona isiZulu sithi zinqaba. I-English ithi stronghold, asi stronghold. You see, igama eliwu 2 in 1, stronghold. Ngamagama idila nezinto ezithi mazikubambile zikubambe ngamandla. Yizinto ezibamba umuntu ngamandla. Kuyenzeka ubanje uthando lwezwe lukubambe ngama lube i-stronghold. Nikhona na? Ubanjwe i-false doctrine ibe i-stronghold in your mind. Amen. Amen. Now kuthiwa ke these weapons, they are not carnal, but they are mighty through God. Praise the Lord. For pulling down strongholds. Verse number 5, casting down arguments, every high thing that exalts itself against the knowledge of God. So ama-argument asengqondweni arise, aphakama against ukwazi uNkulunkulu. Uma kufundiswa kube khona into that rise against the will of God in your mind. Niyezwa yini bazalwane? So arguments are in your mind. Uma kukhulunywa ngobungcwele, ithi argument engqondweni, ay, angikwazi ukuphila ngaphandle kwendoda. I-argument le. Ay, angikwazi ukuphila ngaphandle kwabantu abangasekho. Those are arguments. Usathana ukude nawe, into eyingozi kuwe ingqondo engaguquliwe. Abantu bayabhubha hayi ngenxa yamadimoni, ngenxa yokuswela ulwazi. Now these arguments, they rise, they do what? Against the knowledge of God. Njengoba ngifundisa nje, I am giving you the knowledge of God. Bese bakhona ama-argument that are rising against the knowledge of God. Lama argument afuna ukugcina ulapho ungekho matured. So i-doctrine idila ney'nqaba, idila nama-strongholds, idila nama-arguments in your mind. In your mind. Now ithi mayiqhubeka ke le verse. Ithi casting down arguments and every high thing that exalts itself against the knowledge of God, bringing every thought. Can you all say bringing every thought? You see ke manje isiyakuvezela ngokusobala ukuthi la aku-addresswa amadimoni, ku-addresswa ingqondo yakho. There are thoughts that rise against the will of God. Now lento yakho yokuthi ufune njalo ama service azoba namandla akuyise phansi uphuma ukhala kodwa ungaguquki is wrong. Is wrong. Awushintshe ukuthi uyakhala. Hey. Kuright ukuba sibe simvumele umoya ingcwele size singene kwi-area where we become emotionally moved, kodwa indaba ipheli lapho. Arguments in your mind. Kumele sithi siyibandla lamandla siphinde futhi sibe ibandla lesifundiso. You see, singabi ibandla le-power without doctrine. Power and doctrine must go together. Umuntu mayewa phansi simkhulekele, akawiswa isifundiso, uwiswa i-anointing. Okusho ukuthi kupossible ukuthi avuke la phansi ahambe aphile njengoba enjalo, because akuyona i-doctrine emuse phansi, it is a power. We must become a learning class. What bathandekayo? Yes, learn. Learn not for the sake of ube ne-information, kodwa learn for the purpose of at the end of the day you want to obey. Can you all say obey? Obey. Yes, babusisiwe abalenzayo izwi kunabalizwa abangalenzi. Indoda ehlakaniphileyo iyakha, yakha indlu phezu kwedwala. Ehlakaniphile ithi mayilizwa izwi yenze, iyakha. Kodwa isiwula iyalizwa ingenzi. Ungabusiseki kanti awakhekile. Nikhona abathandekayo? Ya, sophuma ngo-1 ne? Right. Ngoba nakho lokho niyakuthanda futhi sheshe nihambe. When iBhayibheli likhuluma ngedoctrine, so ibambe lento ukuthi ama argument in your mind lento kwenza ukuthi ungabi flexible to the will of God no matter what delays your growth, delays your growth. Kufana ukuthi uthi intando emnandi eyakho Nkosi, hayi ngoba imnandi enyameni, hayi ngoba imnandi enyameni. Uthobela intando kaNkulunkulu, hayi ngoba imnandi enyameni yakho. Ufunde ukulalela uNkulunkulu inyama ikhala. Ekwenza into enjena uyamxolela ngempela, umxolele. Inyama mayisilambela into zezwe. Hey, hey, shut up. Sikhonza uNkulunkulu la. Asijoli, asifebi, siyakhonza. Sanibonani. Siyakhonza la, ithempeli likaMoya Ngcwele la, kulona ithempeli lemjolo nayo ithempeli lika. I am a carrier of God's presence. Angisenawo futhi umzimba wokujola. Hamba ufuna kwabanye, lo usuwanikele. Be sold out. Ungabi on sale. Amen. Umadimoni athi mzonde, angisenayo inhliziyo yokuzonda, uthando lutheliwe enhliziyweni yami ngomoya, angisenayo inzondo, kuthela uthando. Hawu, uyambingelela ekuhleba, ehe, ngiyambingelela. Fanele ulwe nama-arguments, ulwe ney'nqaba. Hawu, ekuqambela amanga wathi wenza ukuthi ehe, ngifuna ngimthanda ngoba ngifuna ukuya ezulwini. Ulwe ney'nqaba, ama-thought that rises against the will of God. Hawu, uyaqhubeka impela uphila ubungcwele, kodwa ubabona abanye bayazenzela. Ehhe, phela angenzi njengabanye, ngenza njengezwi. Musa ukusonta eassembly. Khonza uNkulunkulu, musuba yilungu lesonto. Ungabi ngumlandeli wecawa. Alikho icawa right eli right, ngicela ukunitshela, alikho isonto eli right. Into right isifundiso. Come on! Into right yini? Ngicela ukuphakamise iBhayibheli lakho uma uphethe umanual. Yini into right? Yenza kanje, yini into right? Thani Sathane. Here is the right thing. Doctrine. Into engaba right ngesonto uJesu oshunyayelwa lapho nesifundiso esitholakala lapho. Kodwa iqale ngokwalo alikho right. Into right uJesu that we are preaching, the doctrine that we are presenting. Now, before siya ngasekugcineni, the biblical meaning of doctrine. Uma sikhuluma nge-doctrine, a sound doctrine is not just a human opinion. It's not a human opinion. Kuyenzeka uma kufundiswa abantu baphume nama opinions abantu, bangaphumi bezwe a sound doctrine, baphume bezwe ama feelings nemicabango yabantu. Lapha yaku verse number, ngeke simfunde, ngiyamquote uMatthew 28 kuyu verse number 19, kuthiwa nibafundise ukugcina konke enginjani ya enginiyale ngakho. Kusho ukuthi mabefundiswa abafundiswa imicabango yabantu, bafundiswa imiyalo kaNkulunkulu, konke enginiyale. So uma sekuthiwa ke baqhubeka esifundisweni sabapostoli, akusone sabo ngoba sivela kubo, bafundisa lokhu Jesu abafundisa khona. Into eyenza ukuba kuthiwa isifundiso sabapostoli is because bekusekuyi-dispensation yabo. Jesu kabangizana, kodwa baqhubeka nesifundiso sikaYesu. Now that by extension yeministry kaJesu on earth, iBhayibheli liyavuma ukuba kuthiwe is an apostolic doctrine, kodwa they are teaching the commands of Christ. They are teaching the commands of Christ. So doctrine means teaching or something taught. Doctrine means instruction or a body of beliefs that comes from God and is taught to his people. Let me repeat that one. Ngithi i-doctrine is all about teaching, instruction, or a body of beliefs evela kuKristu okumele ukuthi ifundiswe abakholwayo. It's a body of, you see, that is why we have got an apostolic creed, isivumo sokholo siphethe a body of beliefs, izinto esikholelwa. Okay, there is a form of doctrine, there is a mode of doctrine ethathwe kuKristu, e-authority, amagama abagunyaziwe ufundise, e-transformative, ethi uma ngabe ifundisa ipurpose yakhona ukuthi laba bantu baproduce a life. kaKristu at the end of the right. Ngifuna sibambe because ngifuna uba sivale sesizwile leyo gcina It's a body of beliefs. Right, mhlawumbe ukuze sibize kahle ngicela sifunde uRomans chapter 6 uverse number 17 and 18. Romans 6 verse 18, verse 17 and 19. Safunda uRomans chapter 6 from verse 17 to 19. Kepha bangabonga uNkulunkulu ukuthi nina enaniyizinceku zesono senilalela ngenhliziyo indlela yesifundiso enanikelwa kuyo. Na kuthiwa ke nani izoni niyizigqila zesono kodwa manje seniyizigqila zokulunga ngoba nilalela ini. Iphinde lo phrase. Senilalela o senilalela ngenhliziyo indlela yesifundiso. Now kuthiwa lapha nilalela ngenhliziyo indlela yesifundiso. Ngifuna sizwe ke kwi-English ukuthi ngoba ngiya kulento yokuthi enye explanation ye doctrine, it's a body of beliefs. Nikhona abathandekayo? Senilalela ngenhliziyo indlela yesifundiso. Ithini English lapho? Yet you obey from the heart that form of doctrine. Kuthiwa lapha is a form of doctrine. Nayizwa loo ndawo? It's a form of doctrine. Ithini enye? But now you wholeheartedly obey this teaching we have given you. Ikhuluma nge-teaching that has been given to the church. Amanye akhuluma about imode. Amen. Now ngicela sibambe lena ke ethi you obeyed from the heart that form of doctrine, ngoba ngiya kulento yokuthi ebandleni akufundiswa noma ngabe yini and akuyona yonke into efundiswayo esingayibiza ngokuthi isifundiso esiphilileyo. Lela gama lika form lisho a pattern. Lisho yini makuthiwa a form of doctrine? Lisho a pattern number 1, lisho a mold, mold, a mold, okusho ukuthi i-doctrine lapha ifaniswa nemold ekwazi ukushape impilo yomuntu. I-doctrine ifaniswa nani la? Now bambake, when you talk about a mold, you see uma umama ebhaka amakhekhe, ebhaka ini mhlawumbe wenza ama scones or whatever kind of a cake, uma efuna lamakhekhe ukwanikeza ishape ethile, nikhona bazalwane, kukhona into efuna ayisebenzise and lento ayisebenzisayo uma uthanda futhi ungayibiza ngayo imold. Iyona eshoyo ukuthi yabona uma seyixove kahle inhlama before ayifake laphayana ubese eyicofoza ngale nsimbi, is either leli khekhe lokhipha ushape wenhliziyo, you see? So that is a mold. Praise God. Uyifaka laphayana nje useyimoldile ukuthi ngifuna ukuthi noma sivuthiwe kodwa iphume nale shape. So makuthiwa ke silalela ngenhliziyo a form of doctrine, a mode of doctrine, ngamagama yi-doctrine lena that is intending to shape your character, yi-doctrine lena epresentwa kuwe for the purpose yokuthi at the end of the day impilo yakho must take the character of Christ. Ungathathi ishape yesonto. Ngoba kuthiwa masikhula kumele sikhule sifinyelele esilinganisweni sokugcwala kukaKristu. We must take a full image of Christ. Now i-doctrine enjalo-ke does not entertain you, in as much as kumele iphinde kuwe with love and truth, kodwa is not meant to entertain. It is a matter of must that you change your life, you change the way you think. So bahlala i-doctrine e-Antioch, i-doctrine kaPaul and Barnabas. Kuthiwa after one year abazalwane baqala ukubizwa eAntioch uba kuthiwa amaKristu. Hey, okusho ukuthi kulo one year babemoldwa ngedoctrine. Le doctrine yashape icharacter yabo yafana nekaKristu. Kuthiwa kwaqala eAntioch, kuthiwa aba leli gama elithi Christian liqale ngebandla laseAntioch, lingaveli kubazalwane. Igama elithi Christian livela kubantu abangakholwa bebuka impilo yabantu abakholwayo. Leli gama elithi Christian alivelanga kubantu abakholwayo bebona abakholwayo, no, livele kubahedeni bebona abakholwayo, babanikeza igama, balinikezwa kwabahedeni igama elithi amaKristu. I'm not sure ukuthi bakunika liphi igama wena. Impilo ababeyiphila njengebandla eAntioch yakhumbuza abantu bomphakathi ukuthi, hey, masibuka these people, they behave like Christ. Kwathiwa ke bangamaKristu, Christian loya ian osegcineni, Christ ian, Christian loya ian usho like Christ like. Makuthiwa you are a Christian, kusho ukuthi you are like Christ. There is a goal of teaching. At the end of the day, you must become Christ like. Abantu babone uKristu kuwe. Siyamsana, bathandekayo? Very important. Sesiyathandaza. Very important. So le teaching singaqhubeka nawo for the whole year. Impilo yakho must please God at all cost. Uma kusekhona ama-argument ala engqondweni yakho, kusenezinto ezilwisana nentando kaNkulunkulu. La isiXhosa sithi amabhongo, ama-argument, amabhongo ofanele ukuthi siwadilize ngedoctrine. Now ake simeni ngezinyawo, sesiyathandaza. Abantu mangabe bekhula enkosini, sime ngezinyawo. Umuntu mangabe ekhula enkosini, ekhula enkosini ngokuthi abe nendlala yokufuna uNkulunkulu nobuNkulunkulu bakhe, that person does not measure iservice evuthayo, ayimeasure ngomsindo, uyimeasure ngesifundiso. Sesikwenze konke, sa-enjoya in his presence, yini esiphuma nayo ephathekayo? Sesikwenze konke, is there any substance? Awusanibonani, bathandekayo? Is there any substance? Now sizobona ngezinye izinsuku eziqhubekayo ukuthi why sound doctrine, why sound doctrine. Awukwazi ukumane ukhule nje. I-wrong lento yakho yokuthi uphazanyiswe nayizinto ezitemporal ekukhonzeni uNkulunkulu is a sign of immaturity. Amehlo akho, i-doctrine enza amehlo akho, i-doctrine yenza amehlo akho athi look ahead of any challenge that you may face. Ungadluli kanye nezikhukhula, kufanele ifike kodwa zikushumile edwaleni. Yayizithini ivesi? Zafika ikhukhula endlini eyakhiwe indoda ehlakaniphile, zafika futhi ikhukhula endlini eyakhiwe indoda eyisiwula, eyathi mayakhe yakha phezu kwehlabathi, ehlakaniphile yakha phezu kwedwala. Zafikela iy'khukhula, zafikela zowuthula ezindlu. Yindlu yohlakaniphile, yindlu yoyisiwula. Kunezimo ezisifikela sonke, abakholwa nabangakholwa, abakhulile nabangakhulile. Into engiyithandayo, uma iBhayibheli liqeda ukuletha ireport ngendlu yendoda eyisula eyakhiwe phezu kwehlabathi, kuthiwa iyinhle njalo, but kwaba kukhulu kuwa kwayo. Azingathi uma zikufikela izimo kube yihistory ukuthi wakwakhona, but uma ifika ikhukhula, zifikela indlu eyakhe phezu kwedwala. Njengoba inkosi ifundisa nje, inceda wena ukuba impilo yakho yokholwa yakhele phezu kwedwala, a solid foundation of teachings. Zathi uma ifika ikhukhula, kuthiwa zayishaya indlu eyakhe phezu kwedwala, but kuthi iBhayibheli zayishiya imile, ngoba yayakhele edwaleni. Zayishiya imile, iy'khukhula ifike kodwa zishumile, ungahambi kanye nazo. Be established on a solid foundation, my God. Esikhula through your flesh, through your mind, through the opposing powers of darkness, but mayifika zishumile, man. Fana amehlo phansi, lakho izandla, ngegama likaJesu. Moya Oyingcwele, help me to stand, help me to stand, help me to stand. Noma zifika izimo, help me to stand, ngegama likaJesu. Ake sikhuleke sonke, sibonge uNkulunkulu ngegama likaJesu. Kube yilona lo nje asho ngaphakathi kwakhe inhliziyo: Lord, Holy Spirit, ngincede to stand, to stand all forces, to stand every accusation, to stand whatever uSathana ayilethayo, ngegama likaJesu namandla. Qala ngokuvula apha ekhaya kimi, ngegama likaJesu. I must fall in love with the word of God. Hlola bayasaya, siyathandaza sonke ngegama likaJesu. Akekho othule, open your mouth. Siyabonga Nkosi, oh, siyabonga Nkosi. Sibonga ilizwi lakho eliphilileyo, sibonga amandla esifundiso, ngegama likaJesu enamandla. Moya Oyingcwele, establish our faith. Yakha, qinisa, misa ukholo lwethu esifundisweni esiphilileyo, ngegama likaJesu enamandla. Senze Nkosi sibe immovable, ngegama likaJesu enamandla. Singanyakaziswa, singanyakaziswa. Sakhele kuwe Nkosi, sakhele kuwe Nkosi. Mandozida bayakhashanda elamandola bakanda limakushanda. We shall enjoy sound doctrine, ngegama likaJesu. Ngeke Nkosi sithathwe sibe nabanye abangama-victims esiprofetho sey'nsuku zokugcina, abantu abangasibekezela isifundiso esiphilileyo. We shall enjoy a sound doctrine. Ngeke siyifunele abafundisi abakhuluma uku-entertaina iy'ndlebe zethu. We shall enjoy a sound doctrine. Mandoni bakashantala elamando labasaya kulababashantala bakhonta labaya, ngegama likaJesu enamandla. Imbewu yezwi lakho, uNkulunkulu wethu onamandla, ayiwele emhlabathini ovundile, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Moya Oyingcwele, lenzela igama lakho udumo, Thixo wethu, ngegama likaJesu waseNazaretha. Help us to move from being infants, sibe ngamadodana, sibe ngabantu abakhulile, singanyakaziswa Nkosi ziyimfundiso ze. Glory to God. Shonda labaya. Thank you, Holy Spirit. Sisame ngezinyawo before sivala ngomthandazo. Amehlo ethu sawavalile, sifuna uba sikhuleke nabantu namhlanje abazinikele eNkosini. It is very serious ukuthi ungakhonzi nje ungaphandle kwesibaya. Umnyango usavulekile, isango lisavulekile. Sengayilungisa indaba yakho noNkulunkulu. Uma ngabe ukhona namhlanje oshoyo ukuthi, "Inkosi, lungise yami indaba," cela usuke la ukhona, ungabi nabahloni. Suka la ukhona, ngizela ngaphambili ngikhuleke nawe. Uma ikhona short namhlanje, "Jesu, ngiza kuwe, siza impilo yami," ukhona osho njalo, sithandaze nawe, hlobo sami, egameni leNkosi. You may move from where you are. Phuma leso situlo, uzela ngaphambili, sithandaze nawe before sivale, ngegama likaJesu. Uma ingekho osho njalo-ke, beka isandla la ugula khona, sikhulekele ukuphila kwakho enyameni. Thank you, Jesus. Noma ngabe yiphi pain namhlanje, Nkosi, ngiyakhulula amandla okuphila to each and every part of this body, kusukela ekhanda kuye ezinyaweni. Ngiyalezi sibusiso in the name of Jesus, isibusiso se-healing, healing ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Abanye, Nkosi, abahlushwa ngama-pains, bahlushwa imimoya, ngegama likaJesu yabakhulula. Abanye baya-attackwa during the night, siyabakhulula ngegama likaJesu. Baba wethu othandekayo, sikhulekela even abazana bethu abangekho la, abagulela emakhaya, ey'bhedlela, mabaphile in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus. We even pray for ifamily yaMankhele. Sesisule, Nkosi, ngombiko ongemuhle okuhamba kadadewabo kababukhele. Siyamthandazela, sikhulekela ifamily yonke. Baba wethu namandla, comfort them, wenzele igama lakho udumo, in the mighty name of Jesus Christ.